Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ nhiam ɛ nɛr malä. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bia go̱r ɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ nɔ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bä bi dislike kiɛ like bi jɛ tuany. Mi ɛ video mi ci nhɔk bi like bi tuany, kä mi ciɛ lo̱k bä bi dislike bi jɛ tuany. Ɛ lɛr dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat ɣöö kua̱r dec ni SPLM-IO cikɛ rɔ̱diɛn mat kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan. Kɛn kua̱r tɔ jiɛn kɛn kä Unity State, kɛn i̱ den kɔn ci jiɛn kä SPLM-IO cikɛ wä kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Banɛ kulɛ lan tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kiɛ ruany tin kɔn ci kɛn kɛ lat ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ raan jiɛn kɛ kɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn wi̱ni, banɛ jɛ go̱r bi kɔn liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ nhiam go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. Lɛr ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ kua̱r dec ni da̱ŋ diɔ̱k ti ci rɔ̱diɛn mat kumɛ ma ruac kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan. Kä kɛn kua̱r tɔ jiɛn kɛn kä kumɛ SPLM-IO ma ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ɣöö dec ni SPLM-IO ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ̱diɛn mat kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kua̱rkiɛn kɛɛl kiɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tin la general i̱, kɛn diaal wa jiɛn kɛn kä Unity State. Ci kɛn kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn wä thi̱n. Ca lat ɣöö Lieutenant General Simon Maguek ëë ci rɔɔdɛ mat kumɛ Kiir kɛ gua̱a̱th ɛ pay wä, cɛ lat ni ɣöö ci dec ni tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ kua̱rkiɛn tin cuɔp kɛ diɔ̱k cikɛ cop kä kumɛ Kiir Mayardit. Kä ca kɛ lor ɛ kua̱r tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ secretary mɛ la Peter Lamboth, kä muktäp duŋ Unity State ɛn te rɛy wec kä Juba, ci kɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ lor kɛ mal. Ca lat ɣöö ca kɛ lor bä ɛ kuäär ni Doctor Manytuil Wejang, ram mi la Unity State SPLM chairman. Ca lat ɣöö bä tëëkɛ ram mi cɔal kɛ Stefano Wier Maliɛk kɛnɛ Akec Dengdit, ram mi ci kɔn a kuäär ɛ rɛwdɛ kä SPLM rɛy wec kä Unity State, ci kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ lor ɛn wi̱ni rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö ram ɛn jak naath kä ɣöö bikɛ jiɛn rɛy kumɛ kɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ram ɛ daan ɛn ca ruacdɛ ca jɛ liŋ, ram mi cɔal kɛ Lieutenant General Simon Maguek, ram ɛ daan ëë ci jiɛn rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO. Kä ci Simon Maguek, Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ gɔany ɛn ɣöö kumɛ Machar i̱ ɛ dictatorial, mi nyuuth ni ɣöö ɛ jɛn ca naath cakɛ käm cuɔ̱ndiɛn ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Cɛ lat ɣöö la Doctor Riek Machar ɛ moc ni ji̱ dhuaarɛ kɛ kuäär mi tëëkɛ mi kuanykɛ bi Doctor Riek Machar Teny bɛ ka̱m ni jɛ ji̱ dhuaarɛ. Cɛ lat ɣöö ca nɛy ti cia ji̱ dhuaar Doctor Riek Machar Teny ca kɛ moc kɛ kuäär rɛy wec kumɛ kä kiɛ kumɛ dan ruac kɛ ɛ Doctor Riek Machar Teny. Cɛ lat ɛn puɔ̱nydɛ ɛn General Simon Maguek ɛn ɣöö ci Doctor Riek Machar cär nɛn tin kɔ̱kiɛn cɛ ka̱a̱ liŋɛ. Ɛ jɛn ɛ Doctor Riek Machar cɛ thuɔ̱k bä cɛ jɛ nhɔk kɛ li̱eŋ. Cɛ lat ɣöö ci Doctor Riek Machar cɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö ba jɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn guɔ̱ɔ̱r, cɛ jɛ lat ɛnɔ. Ci Maguek jɛ lat ɛn ɣöö bä Doctor Riek Machar la ji̱ amocɛ kɛ kɔm kä bɛ jɛ wä tɛt kä ji̱ kɛ kɔrɛ. Ci General Simon Maguek jɛ lat ɛn ɣöö Doctor Riek Machar cɛ naath cɛ kɛ liŋ la liŋ ni ciekdɛ ni Angelina Teny kä ruaadɛ, gua̱a̱th ɛn daan ɛ wa com kɛ jɛ thi̱n. Ci Maguek jɛ lat ɛn ɣöö ci Doctor Riek Machar, mi cɛ lat i̱ bɛ la̱th lät cɛ jaak guurɛ kɛ luɔtdɛ. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar cɛ jaak go̱o̱rɛ bɛ jɛ la luɔtdɛ, ca jɛ gɔany, Simon Maguek. Ci General Simon Maguek kɛ jiɛɛndɛ kɛ SPLM-IO, cɛ Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ gɔany kɛ ruaacni ti ŋuan ti nyuuth ɣöö cɛ kumɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ jɛ lo̱k. Ɛ jɛn SPLM-IO ɛ duŋ dhuaar Doctor Riek Machar Teny kɛ ruacɛ dan cɛ lat kɛ jɛ ɛn Simon Maguek. Ci kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ci kɛ ruacɛ mi ci kɛn liŋ kɛ jɛ, ci kɛn lat ɣöö ɛn Maguek jiɛɛndɛ kɛ SPLM-IO, ca lat ɣöö yɛrɛ ni mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛn mi jiɛɛn kɛ jɛ mɔ kɛ SPLM-IO, ka̱n ɛ mat kiɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca tha̱a̱ny kɛ gua̱a̱th ëë dan ɣöö ci raan general cɛ bi jiɛɛn kiɛ cɛ bi defect kiɛ cɛ rɔɔdɛ bi woc kä kumɛ mɛ dan tëë thi̱n kä buɔ̱ndɛ. Cäŋ ni mëë cɛ ruany ti ŋuan cɛ jɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ mi cɛ lo̱k kä kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛnɛ jɛ go̱r ɣöö ɛn jɛn i̱ bɛ jiɛɛn kɛ mal, ca lat ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn kɛ ɣöö gɔnyɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ tin kɔn tin cɛ lo̱k. Ca lat ɣöö tëëkɛ cuɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö bɛ ruany ti tɔ̱ bɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan la jiɛɛn kɛ ram mi ci raan dɔ̱diɛn ci jɛ lo̱k. Ca lat ɣöö ci General Lul Ruai Kɔaŋ ram mi la lääri SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force, ram mi dan la lääri kiɛn ɛ lat, cɛ jɛ lar ɣöö ci kɛn General Maguɛk kɛn ji̱ kɔaarɛ kɛ dëëcni ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ rɛw rɛy wec kä kumɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny gua̱a̱th ɛ dan jiɛn kɛ thi̱n, cɛ lat ɣöö cikɛ cop kɛ mal kä kumɛ mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ lat ɣöö ci kɛn kɛ lor kɛ mal, kä ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth. Ca lat ɣöö ɛn rɛy kumɛ kä ɛn ɣöö bi naath bikɛ jiɛɛn kä buɔ̱n ɛmɛ, bi wä kä buɔ̱n dɔ̱diɛn, ca lat ɣöö ci ciaŋ mi gɔaa jɛ no̱o̱ŋ thil malä. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ kumɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ca lat ɣöö kɛn kumɛ da̱ŋ rɛw ti ɛ wa gua̱nyni kɛn kɛ cärkiɛn ti tiɛɛni ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee ji̱ South Sudan diaal dee kɛ naŋ rɛy malä kɛ jɛ. Ci ɣöö lo̱k kɛ ro̱diɛn duŋni ɣöö ci gua̱c cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Kɛn nɛy ti kɔn la dëëcni, kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ defect kiɛ nɛy tin kɔn jiɛn. Bi ram bɛ jiɛn kä kumɛ nɛmɛ, bɛ wä kä kumɛ dɔ̱diɛn kiɛ bɛ wä kä buɔ̱n nɛmɛ. Ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ violation kiɛ ɛ yɛri ŋuɔ̱tni tëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ëë ca lat kɛ gua̱th ëëdan kiɛ mëë ca lat kɛ ruɔ̱n 2018 ëëdan. A tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ Nyandɛŋ. Nyandɛŋ cɛ jɛ lat nɛnɛ, Nyandɛŋ Gäräŋ, ɛ la Vice President mɛn kɛm ŋuɛ̈ni diaal rɛy wec kä South Sudan, ŋuɛ̈ni nyiɛɛt kɛnɛ ŋuɛ̈ni wuni kiɛ nɛy ti cɔal kɛn ɣöö tekɛ lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, cɛ lat ɣöö ɛn mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2005, ca lat ɣöö ca jɛ bi cupi kä mal ɛ ca bi go̱o̱rä dee tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008. Ɛn mal ɛmɛ ca lat ɣöö cɛ bi cop guäthdɛ kɛ lotdɛ, ca jɛ lat ɛ Nyandɛŋ Gäräŋ kɛ ɣöö ci naath ti kɛ kua̱r ti ŋuan ti go̱o̱r nɛy ti guur kɛ rɛy wec kä South Sudan, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱o̱r ji̱n bi jɛ nyuak ɛ ti nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lääri dee kɛn ɛ wä guäthni tin kɔ̱kiɛn ti nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Go̱o̱rɛ ji̱n bi like kɛnɛ dislike bikɛ tuany kiɛ bi subscribe kiɛ bi ca̱r ɣöö bi jɛ kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci video mɛ ci jɛ guic a gɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lääri bi kula liŋ kɛ thok nɛn naath. Bia tekɛ mal, bye bye.